ทางนี่ไพเกรพอร์นี่ดิพูรองสุเปียลงกิโด Indian Oil Karbi Service Station ลงgari motor jang thu ke thai di mate petrol pump along petrol alar lang kireng kilong rong ajok radatum thur paksi airset prungset aning ki pungpen chipak langsi rat thur pakpen lam thama kachidan padopon petrol along lang long lok wa birta long si halapu law and order lapen magistrates anparta KSA AIKSU aham phangsong tumpen stami tong se kot pen adima khlong an humri dun si bangso petrol pump ing hapon cheklung bon ta halapu kangpu japhan aron atang pp pin pen mate hukum tho thiang ku pen kangpu pon thu dera jok magistrate la pen AIKSU tum humri dam thusi ing hapon thu cheklung isi kachini nang jia bangke Karbi Service Station along nondet le la pusona lam ki ke klang la puke kali kedam ta por pen tame aphong la pusona lam ki ke klang dolo birta kiri ponlo tengke kedam ta por la bangso petrol pump along jang thu ke thai pen gari ke hengno tuma phan am tame gari ka selam je phanta thangnat alam amasi agelang pusi birta long sitame lapuaro na vipin pen bangso petrol pump bang intu pondet warjulong si AIKSU asong pen magistrate tumaphan pachini thusi bangso petrol pump in hapon thu check lo lasi nile tum la bangso Karbi Service Station ahem phu phan condemn lo banga khai posipu la so la bangso petrol pump hai ne tum na men chini lo le boy phita alang li la bangso asai ke claim bangke chokche thektik lo posini tum pulo la pen la aron repen la bangso petrol pump kam pudet bangani tum hin bangke condemn lo lasi pini non aku labang so forensic report itum long le teke labang so petrol pump ke incur klak ver nang lang non ta diesel ni tum pudam thai ve diesel so ni ta problem ve lo pang pulong lo ni tum na pupe sitame petrol labang ke non mat pilong le lang posini tum ke all india Karbi Service pen ke hang beso dak lo la pen la so puthak bang ke ington tetik bang ke ni tum bang ke chisong go news report Karbi Long Live